Başkasının hiçbir şeyini kullanmayın zaten. Evet. Ama kulak böyle kolayca enfekte olacak bir şey. Kulağa en çok zararı aslında kişinin kendisi veriyor. Şu kulak temizleme çöpüyle. Çünkü Çubuklarıyla. kulağınızda temizlediğiniz şey kulağın koruyan bakım kremi. Ona uymaya çalışalım ve başkasının hiçbir şekilde kulaklığını kullanmayalım tabii ki. Peki. Değil kulaklık, arkadaşının makyaj fırçasını kullanan bir kadınla ilgili bir haberimiz var. Arkadaşının makyaj fırçasını düşünün, sadece makyaj fırçasını kullanıyor ve tekerlekli sandalyeye mahkum oluyor. Avustralyalı Jo Gilchrist isimli kadın başkasına ait olan makyaj fırçasını sivilcesini kapatmak için kullanıyor ve ciddi bir enfeksiyon kapan kadın sakat kalıyor. Nasıl oluyor? Sivilceyi kapatmak için ortak kullanılan makyaj malzemesi sonrasında bakteriler o herhalde kesiye giriyor ve oradan kan dolaşımıyla omurgasına ulaşıyor. Acı veren bir enfeksiyona dönüşen bu durum genç kadını tekerlekli sandalyeye mahkum bırakıyor. Yani iş bizim sandığımızdan çok daha ciddi vaziyetlerde. Kişisel makyaj malzemeleri de yine kulaklık da dahil olmak üzere herhalde paylaşılmaması gereken ve dikkat edilmesi gereken önemli bir haber oldu bizim için diye düşünüyorum. Hocam en çok şikayet edilen, buradan Reha Hocam'a dönebilirim, geçmeyen öksürüktür herhalde diye düşünüyorum. Hastalığı geçer, hayatına geri döner. Geçmeyen öksürük diye bizde bir tabir vardır. Nedir bunun sebebi? Kimlerde geçmez öksürük? Benim kendi pratiğimde de zaten en çok gelen hastalar onlar oluyor. Geçmeyen öksürük. Özellikle biraz önce bahsettik, işte influenza hastalığından sonra geçmeyen öksürük ciddi bir problem olarak karşımıza çıkıyor. Geçmeyen öksürük aslında erişkinlerde 8 haftanın üzerinde devam eden öksürüğe biz kronik öksürük diyoruz. Çocuklarda 4 hafta diyebiliriz. Ama erişkinlerde 8 haftanın üstünde süren öksürük varsa, özellikle üst solunum yolu enfeksiyonundan sonra kalmışsa veya üst solunum yolu enfeksiyonu olmadan da devam ediyorsa bir takım şeylere bakmak lazım. İşte bu geçmeyen öksürüğü yapan örneğin sinüzit olabilir. Sinüzitin uzun süreli varlığı bunu devam ettirebilir. Eğer iyi tedavi edilmemişse. Bunun yanında reflü olabilir. Hasta hiç farkında değildir. Gene geçmeyen öksürük sebebi olmuş olabilir. Veya hastada sigara içiyorsa özellikle koah dediğimiz kronik obstrüktif akciğer hastalığı vardır. Bu da özellikle uzamış öksürükte, geçmeyen öksürükte bizim için önemli bir sebeptir. Hastanın herhangi bir toksik maddeye maruziyeti varsa evde olabilir bu, çalıştığı yerde olabilir. Bunlar da geçmeyen öksürüğe sebep olan şeylerdendir. Havadan aldığı, kimyasallardan aldığı, egzozlu çalıştığı şirket, makine sanayi falan gibi, değil mi? Evet, çalıştığı iş yerindeki kimyasallar olabilir, çevre kirliliği olabilir, yaşadığı ortamın kötülüğü olabilir, ev içi kirlilik olabilir, ev içinde küfe olabilir vesaire olabilir. Hastada astım vardır, alerjik bir zemini vardır, o da geçmeyen öksürük şeklinde karşımıza gelebilir, uzamış öksürük olarak karşımıza gelebilir. Veya hastada akciğerinde yeni çıkmış bir lezyon olabilir. O da gene geçmeyen öksürük olarak bizim karşımıza çıkabilir. Yani sonuç olarak 8 haftaya geçmiş öksürükleri biz uzamış, geçmeyen öksürük diyoruz ve mutlaka araştırmamız gerekiyor. Hocam bu Covid ile ilgili çok fazla soru hala konuşuyoruz. Covid geçirdin mi diye hocalarımız da biz bir doktora gittiğimiz zaman mutlaka soruyorlar. Bunu sormalarının sebebini merak ediyorum. Bir Covid geçirdiniz mi diye sorarlar. Bir de aşı oldunuz mu diye sorarlar. Yani Covid geçirmiş olan kişiyle aşı olmuş olan veya aşı olup da Covid geçiren kişinin ciğerleri arasında ne farklılıklar gözlemlersiniz? Şimdi tabii Covid'in ilk dönemindeki akciğerlerle, akciğer tutulumlarıyla şimdiki arasında çok fark var. İnanılmaz fark var. Bir kere Covid çok azaldı. Evet. Gene var tabii ama şu anda mesela influenza Covid'e göre çok daha kötü, çok daha akciğeri tutan, çok daha fatal seyreden veya çok daha problem yaratan bir hastalık durumunda. Covid'de biz şunun için soruyoruz. Bazı hastaların hiç durup dururken çekilen akciğer filmlerinde bazı lezyonlar görüyoruz. Böyle non-spesifik, buzlu cam dedikleri vesaire veya bunların sertleşmiş halleri oluyor. Bunlar acaba daha önce geçirdiği bir enfeksiyondan kalma mı diye düşündüğümüzde yakın zamanda en sık akciğeri tutan enfeksiyon Covid'ti. Dolayısıyla onun için soruyoruz aslında Covid geçirdiniz mi diye. Tabii illa Covid bu görüntüyü yapmıyor. Diğer virütik enfeksiyonlar da yapıyor ama Covid'den biz çok canımız yandı. Çok acayip görüntüler gördük. Onun için mutlaka soruyoruz onu. Hangi hastalıklar hocam? Hangi bizim hafife aldığımız? Şimdi biz Covid olmayayım da influenza tamam falan diyoruz ya. Yani eskiden alışık olduğumuz influenza sanki daha kolay geçiyor gibi. Herkes Covid'den yani ölüm haberlerinden sonra daha tedirgin oluyorlar ama hangi enfeksiyonlar vücutta daha ağır lezyonlar bize bırakıyor? Miras bırakıyor diyeyim ve hep hayatımız boyunca onlarla beraber yaşıyoruz. Yani şu anda Covid
bizim açımızdan COVID'li gelen hastalarda özellikle kendi kliniğimde gördüklerimde hiç akciğer tutumu olanı görmüyorum. Son bir yıldır yatırdığım hasta dahi yok. Bu yeni Covid'de evet, ama. yani Covid'in devamı şeklinde devam eden Covid'imizde Evet. böyle bir sıkıntı görmüyorum. Ama influenza'dan yatan çok fazla hastamız var. Yani influenza akciğere, solunum yollarına çok çabuk penetre olan bir virüs. Ve buna vücudun verdiği yanıt çok fazla oluyor. Sitokin yanıtı, işte hatta hocam bahsetti, sitokin fırtınasıyla gelen hasta da oluyor. Vücudun verdiği yanıt çok fazla olduğu zaman bu sefer akciğerde problemler ortaya çıkmaya başlıyor en çok. Akciğerde biz onların yaratmış olduğu problemleri görüyoruz. Üstüne bir de bakteriyel enfeksiyon bindiğinde bundan farklı. Hastayı yoğun bakıma götüren, hatta öldürebilen tablolarla da karşılaşabiliyoruz. Multi organ yetmezliklerine kadar gidiyor tablo. Bizim açımızdan virütik enfeksiyonların üstüne, yani bir tek Covid yok tabii veya bir tek influenza yok. Respiratuar sinsitial virüs var, adenovirüs var, influenza, işte normal rinovirüsler var. Hepsinin üstüne bakteriyel enfeksiyonların binmesi bizim için çok daha tehlikeli. O zaman iki şeyle baş etmeye çalışıyoruz. Hem immün sistem düşmüş oluyor, bu bakterilere vücudun verdiği yanıt zorlaşıyor, tedavi zorlaşıyor. Hem de eğer hastanın immün sistemi düşmüş, enfeksiyon da yüksekse sepsis tablosuna kadar giden, yoğun bakımlara kadar giden tablo karşımıza çıkabiliyor. Hocam daha çok karşılaşıyoruz. Evet. Oradan isterseniz Dilek hocamızla da devam edelim. Hocam bu bakteriyel ve virütik enfeksiyonlar ne gibi farklılıkları var? Bize hangi yollarla bulaşma ihtimali var? Bir de hangi bölgeleri tutulumları var? O epeyce ne Uzun geniş. bir soru sordum Evet. hocam. Sizi çok dinlendirdim Şimdi, o yüzden. Viral enfeksiyonları aslında belki şu anda esas konuştuğumuz solunumsal viral enfeksiyonlar. Bu adı üstünde solunumsal, genellikle damlacık yoluyla bulaşıyor. Ama indirekt bulaşını hiç göz ardı etmeyelim. Kapı kolundan, el sıkışmaktan indirekt yolla da bulaşabiliyor. Yani kendimiz alıp taşıyarak bulaştırabiliyoruz. Bakteriyel enfeksiyonların bulaşı içinde baktığımızda aslında genel olarak enfeksiyonlar neyle bulaşıyor söylersem daha kısa olacak. Tüm Hocam, enfeksiyonlar. Bence istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Problem yok çünkü ben zaten çok soru soracağım. Şunu mesela merak ediyorum. Biz Covid döneminde de şurada işte kalırsa şu kadar zaman yaşıyordu. Oradan bulaşma ihtimali vardı. 2 saat geçtikten sonra bulaşma ihtimali yoktu falan. Virüsler mi, bakteriler mi? Kim nerede yaşıyor? Hangisi havadan bulaşıyor? Tükürük yoluyla, hangisi elimizle bulaşabiliyor? Hangisi hangi hastalığa sebep olabiliyor? Tamam. Şimdi şöyle, solunumsal virüsler dediğim gibi solunum yolu ve temas yoluyla bulaşabiliyor. İnfluenza'yı söyleyebilirim. Tamam. Mesela cansız bir yüzeyde, gözeneksiz bir yüzeyde 8 saate kadar canlılığını sürdürüyor. Ama özellikle ilk 1 saatte temas ettiğimizde bulaşma söz konusu. Ellerde 5 dakika kalıyor. Dolayısıyla ellerin yıkanması çok önemli. Ne yapıyor? Üst solunum yolu enfeksiyonu yapıyor. Ama influenza aslında biz sistemik hastalık deriz. Bütün sistemleri ilgilendiren bir hastalık yapıyor. Üstüne bakteriyel enfeksiyon eklenirse daha da ağrını yapıyor. Daha önce de konuşulduğu gibi. Bakteriyel enfeksiyonlar da yiyecekle bulaşabilir. Solunum yoluyla çok azdır bakteriyel enfeksiyon bulaşı açıkçası. Ancak yakın temasla çoğu zaman bulaşır, bazı menenjit etkenleri gibi. Ama onun dışında ortak yatak kullanımı, mesela Staphylococcus enfeksiyonları için aynı yatağı paylaşmak önemli bir kaynaktır. Herhangi bir temas olabilir, yiyecek yoluyla olabilir, kan yoluyla bulaşmalar olabilir. Hem virüsler için hem bakteriler için. Mesela HIV enfeksiyonu, hepatit B, hepatit C kanla bulaşan enfeksiyonlardır. Cinsel yolla bulaşabilir. Cinsel yolla bulaşan çok ciddi enfeksiyonlar var. Ve hani yaptıkları hastalığı sayacak olursam bütün sistemler. Beyinde de bakteriyel ve viral enfeksiyon olabilir. Akciğerde de bakteriyel viral enfeksiyonlar olur. Karaciğerde de olur. Hatta paraziter enfeksiyonlar da olabilir. Paraziter enfeksiyonların pek çoğu yiyeceklerle bulaşır. Ama bunun dışında mesela sıtma da bir paraziter enfeksiyondur. O da sivrisinek ısırmasıyla bulaşır. Yani aslında etrafımızda enfeksiyon kaynağı olabilecek çok fazla şey var.
Bu nedenle el yıkama dememizin nedeni bu. En temel şey bu. Ellerimiz temizse kendimizi koruyabiliriz. Üstüne aşılarımızı da oluyorsak o da daha da kalkanlarımızı korunmayı, kuvvetlendirebiliriz. şeyi daha belki eklemek, meslektaşlarımla tartışmak açısından da güzel. Tabii, buyurun. Şimdi bizim enfeksiyoncuların bir bakış açısı vardır ki bu tabii bilime dayanıyor. Bir enfeksiyonun olması için geçerli koşullar söz konusuysa o enfeksiyon olur. Olmasın diye antibiyotik verdiğinizde değişen sadece enfeksiyonu yapacak mikrobun daha dirençli olmasıdır. Ve dirençli mikroplar da genellikle daha ağır klinikte seyrederler. Bu yüzden mesela gripte antibiyotiğin yeri yok. Covid'de antibiyotiğin yeri yok. Bunları hani ya olursa diye antibiyotik verdiğimizde işte en basiti penisiline dirençli pneumokok dediğimiz zatüre etkenini davet ediyor oluruz. Dolayısıyla bırakın enfeksiyon olursa üstüne antibiyotik gerektiği koşulda alınır. Bazen hastalarımızdan da bu konuda baskı geliyor değil mi? Antibiyotik yazılmadı diye şikayet eden var. Mikrobum var hocam. Antibiyotiği verin ki o mikrop bir an önce ölsün. Yani bizim basit mantık bu. Ve ben hayatıma devam edeyim. Ama aslında olay pek de öyle değil. Virüsse öldürmüyor zaten. Virüsse öldürmüyor. Enfeksiyonsa da bazı enfeksiyonlar için. Sizin de boğazınızdaki normal floranızı öldürüyor. Bağırsağınızdaki normal florayı öldürüyor. Onun yerine hastalık yapıcı ve dirençli, bu antibiyotiğe dirençli etkenler karşınıza geliyor. Hayır, mesela bazen bir virüs aldık burnumuzdan, şey derler, aman ciğere inmesin. Çocukta ciğere inmiş mi falan derler. İnmesin diye antibiyotik kullanılır diye bir şey vardır. Ya bizde böyle bir şey var. İnecekse iner. O inecekse onun yoluna çıkılmaz yani, öyle mi? Yani o inişte bakteri olacaksa virüsün inmesini engellemez zaten de. Virüs gene de inebilir ama bakteriyel bir enfeksiyon olacaksa o antibiyotiğe dirençli bir bakteriyel enfeksiyon olacaktır. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.